ویدیوی بعدی که بسیار بسیار ویدیوی مهمی هست، مثال دیگه‌ای که در امروز چقدر رادار جمینگ و الکترونیک وارفیر، جنگ الکترونیکی یا جنگ سایبری به حالت بسیار طبیعی و نرمال تو روز روشن داره استفاده میشه، در جنگ اوکراین بین روسیه و اوکراین از یکی از ابزارالات چه اوکراین برای هدف قرار دادن سیستم‌های پدافندی یا آفندی روسیه و چه روسیه برای به هدف نشون دادن سیستم‌های حملات نظامی خودش از خدمت شما عرض کنم که رادار جمینگ استفاده میکنه و پدافندهای آمریکایی قوی که به اوکراین داده شده رو از کار میندازه یا اطلاعات غلط بهش میده که یه نوع رو بزنن یا یه کار نکنن و موشک‌های روسی به این خدمت شما عرض کنم که پدافندها بتونن به راحتی حمله کنن. اون ویدیو در جنگینگ هم و هم نوع کار جی پی اس که مال آمریکاست رو به ما نشون میده. From drones in the skies to targeted missile launches on the ground, the war in Ukraine is heavily dependent on technology. But a four-star general at the Pentagon says Russia is interfering with the US-provided GPS signals in Ukraine. یک ژنرال 4 ستاره آمریکایی میگه که روسیه با رادارهای جی پی اس اوکراین درشون اختلال به وجود میاد. Ukrainians unable to access GPS because it's being jammed locally on the ground. That's right. اوکراینیان نمیتونن به جی پی اس دسترسی پیدا کنن، برای اینکه به صورت محلی و لوکال داره جمع میشه توسط روسا. Ukrainians may not be able to use GPS because there are jammers around that prevent them from receiving and using the signal effectively. While Russia and China have their own GPS satellites, most of the world relies on the GPS provided by the US for free. Thank you. It's up to the US Space Force, the newest branch of the military. بفرمایید. میگه که با اینکه روسیه و چین از خودشون به تنهایی ماهواره پرتاب جی پی اس دارن، اما عمده دنیا، اطلاعات عمده جغرافیایی دنیا از جی پی اسی داره به صورت رایگان فراهم میشه که توسط ماهواره‌های آمریکایی صادر میشه. خب ما این به عنوان پیش‌فرض خیلی نکته مهمیه که باید بدونیم. To watch over the orbiting GPS satellites from this command center in Colorado. Each satellite actually broadcasts multiple signals, so the civilians get their signal, the military gets their signal. Interestingly, the Russians and the Chinese can use our GPS satellites as well. I bet you they do. And GPS has become a vital everyday tool, from suburban drivers to international shipping, to farming, to banking, to disaster response, to those Ukrainian military units. Meanwhile, Russia has also reportedly jammed the GPS systems used by civilian aircraft along its borders with Finland. So far, U.S. commanders say Russia has not attacked U.S. GPS satellites in orbit, though it did test fire a weapon, destroying one of its own satellites. اینم جالبه. ببین چقدر نکته مهمیه. میگه که در جنگ اوکراین به خاطر اهمیت ماهواره‌هایی که جی پی اس داره میده و این موضوع رادار جمینگ، روسیه گفته ما ماهواره آمریکایی رو نمیزنیم فعلا که داره جی پی اس اطلاعات میده، اما در یک عملیات نظامی آزمایشی با موشک ماهواره جی پی اس خودش رو زده. یعنی چی؟ یعنی آماده است که بخواد برای جی پی اس آمریکایی رو بزنه. این نشون میده چقدر این عرصه جنگ سایبری و حوزه سایبری در میدان جنگ چقدر مهمه. من یه پاورقی کوچیک بگم اینجا، من پامنبری کنم برای شما. یادتونه که ایران ماهواره میفرستاد بالا و چقدر مسخرهش میکردن که شما ماهواره برای چی میخواین، یا حتی زمان احمدی جان میمون فرستاده بودن بالا و کارهای فضایی میکردن و اینا دست مینداختن. متوجه نمیشن که برای حیات و مماتتون در عصر جدید شما باید ماهواره داشته باشی که بتونی حداقل الان نه برای 20 سال دیگه جی پی اس خودت داشته باشی. نمیتونی روی جی پی اس آمریکا و حتی انگلیس و حتی چین و حتی روسیه حساب کنی. خیلی واضحه و شما دست مینداختین ایران رو، دست مینداختین که موشک داشت، دست مینداختین کسایی که تو دولت بودن و کسایی که بعدش رفتن مجلس و غیره و غیره مسخره میکردن که موشک میمون انداخته و غیره.
چی بگم خب Also making a very clear statement to us about their intention to threaten our capabilities. Saber rattling in space and on the ground. Tom Costello, NBC News, the Pentagon. خب این هم از این. پس یعنی ما اینو خواستیم نشون بدیم که این در مثال‌های جنگ سایبری در رادار جمعی یه چیز کاملا عرف طبیعیه، در جنگ جهانی دوم استفاده شده. بسیاری حتی باور دارن اتفاقی که در حمله 11 سپتامبر هم افتاده ممکنه این باشه. چرا؟ به خاطر اینکه هواپیما با کنترل از راه دور هدایت شده و رفته توی برج خورده، چون سرعت و ارتفاعی که هواپیما داره نمیتونه که مثلا اون بالا یهو تصمیم بگیره صاف اون برجی که اون بالا داره میبینه اصلا شاید نبینه و در زیر ثانیه ازش رد شه. اونی که بخواد بهش برسه و بهش بخوره به احتمال خیلی زیاد از دور نویگیت شده. و همینطور چطور پدافند آمریکا 3 تا هواپیمایی که تغییر جهت میده، F-16 ها F-18 هایی که دائما دارن پرواز میکنن چطور نفهمیده؟ اولی خورد چطور دومی رو نفهمیدی؟ دومی خورد چطور سومی رو نفهمیدی؟ البته خب بخاطر به این دلیل خیلیا میگن که 11 سپتامبر کار خودشون بوده، ولی یکی از تئوری‌ها اینه که اون هم رادار جمع شده. نکته‌ای که وجود داره اینه که احتمالی که افتاده در شب 18 دی ماه 1398. میخوایم بحث بوئینگ رو هم ببینیم که بحث رادار جمینگ و غیره تموم شه هان. عالی مثلا اون رو هم ببینیم و این توضیح شما اونجا بدین اول. این ویدیو رسمی شرکت بوئینگ میگه در هواپیمای F-18 که آپگرید شده ما تکنولوژی رادار جمینگ رو به این هواپیما به بهترین شکل قرار دادیم برای اینکه به راحتی بتونه هدفهای خودشون رو تارگت قرار بده. Track targets, generally for a missile system that wants to shoot that target down. I'd say the primary mission for this aircraft is radar jamming. The EA-18G is a new aircraft. It's an electronic warfare aircraft built for the Navy. It's a variant of the FA-18 Super Hornet. We have added electronic warfare receivers and jammer systems to turn this into the premier electronic attack aircraft. Being a strike fighter platform, it has a self-protect capability. It's automated a lot of things that we used to have to do manually. It has navigation capabilities for helping the aircrew do the job that they do. So it's بحث اینه که همونطور که شما مثلا به شکلی رادار داری دیگه، الان رادار در واقع جمینگ و کانتر جمر هم باید داشته باشی دیگه، بخش از بازیه دیگه، یعنی مثل ماشینی که راهنما داره دیگه، ماشینی که بگه جز چیزای ابتدایی در واقع صنعت هوایی شده، درسته؟ اینقدر به وفور وجود داره که لزومه، یعنی جزء لزومه. یعنی این هواپیما داره میگه قابلیتش اینه که هم میتونه جمع بکنه، سایبر اتک بکنه، هم توانایی مقابله با رادار جمع داره. رادار جمع اگه روی این هواپیما بکنی این هواپیما روش اثر نمیکنه. خب بقیه‌اش دیگه تبلیغات خود هواپیماست. و بریم به جمله خیلی مهم من بایدن داشت، میخوام اونم ببینیم پسان، مثلا اون که فوق‌العاده است، بسیار کلیدی است. More likely we're going to end up if we end up in a war. این درست قبل از جنگ اوکراین، درسته؟ سال 2021 درسته؟ بله. اواخر 2021. A real shooting war with a major power. It's going to be as a consequence of a cyber breach of great consequence. And it's increasing exponentially the capabilities. ماجرا این چی بودش؟ یادمه که خیلی کنگره و سنا مرتب درباره خطر حملات، افزایش حملات سایبری روسیه انذار می‌زدن اون موقع، درسته؟ در حقیقت اتفاقی که داره میفته، چون این نیاز به توضیح داره برای بعد از اینکه هواپیمای اوکراینی چی شد، اونجا می‌خواستم توضیح بدم ولی اشاره کوتاه می‌کنم. ببینید چون بازدارندگی بین آمریکا و روسیه کامله، احتمال وقوع جنگ در حوزه‌های هسته‌ای، دریایی، زمینی و هوایی بسیار پایینه. اما در دو حوزه احتمال در این دو حوزه بسیار زیاده. یک حوزه و حوزه سایبری که هر دو
هم هم‌افزایی میکنن. همین که شما در فضا ماهواره رو بزنی، این یعنی هم در جنگ سایبریه هم جنگ فضایی. و حرفی که بایدن داره میزنه خطر افزایش توانایی سایبری روسیه است که این افزایش توانایی دیگه از هک کردن و سرقت اطلاعات احتمال وقوع جنگ داره. یعنی در این حوزه ممکنه که میگه که ما یعنی آمریکا با روسیه ممکنه وارد یک جنگ تمام عیار سایبری، یعنی یک جنگ سایبری که با ابعاد نظامی و پیامدهای نظامی کامل جدی داره بشیم. Agree that such a conflict will be fought in all dimensions possible. However, with an astonishing amount of modern equipment dependent on the electromagnetic spectrum, electronic warfare might as well. When talking about modern conflict, most agree that such a conflict will be fought in all dimensions possible. However, with an astonishing amount of modern equipment dependent on the electromagnetic spectrum, electronic warfare might as well be in the forefront of it all. But what exactly is electronic warfare? Let's find out in this week's episode of Explained. The electromagnetic spectrum consists of both visible and invisible ranges of the spectrum measured in megahertz. Strategically using these signals to intercept, locate, detect, disrupt, deceive, jam, protect and analyze are all examples of applying electronic warfare. So, in other words, electronic warfare, or EW, is all about using high-tech methods to prevail over enemy capabilities by exploiting the electromagnetic spectrum. Electronic warfare methods also use the electromagnetic spectrum to ensure friendly unimpeded access to it. Launched from air, sea, land, or space by crewed and uncrewed systems, electronic warfare tactics can target communication, radar or other military and civilian assets to gain strategic advantage. As such, EW can be employed in three different. بحث جنگ الکترونیک به صورت کلی توضیح میده و اشکال مختلفش رو توضیح میده. من الان و به صورت کلی دارم این صحبت میکنم. من باید تصاویری ببینیم مثلا برای فهمش بد نیستش از نظر different ways through offensive, defensive, and or supportive measures. The electronic attack, or EA, involves offensive use of directed energy, electromagnetic energy or anti-radiation weapons. The main intent is to degrade, neutralize or destroy enemies' combat assets that include personnel, facilities or equipment. The practice most commonly referred to as jamming on radar or communications systems belong to EA. This type of EA manipulates the electromagnetic spectrum to override radio transmissions or send false information to interfere with the enemy's ability to exchange information. Anti-radiation weapon systems use the electromagnetic spectrum to follow signals and directly destroy enemy broadcasting systems. The second type of electronic warfare is electronic protection, or EP. EP methods are aimed towards protecting friendly military assets from the effects of the electromagnetic spectrum's use that could affect combat capability. In essence, EP is the act of defeating electronic attacks. One of the most widespread methods of EP are the use of flares to distract infrared missiles that are following a trajectory in order to miss the target, and the use of spread spectrum technology to increase resistance against jamming and detection in communications. In recent years, thread suppression is usually achieved through various on-board and off-board systems that use cyber and multispectral radio frequency tools to detect, analyze and initiate responses to potential targets. The third method of EW is electronic warfare support, most commonly referred to as reconnaissance. As a subdivision of EW, electronic warfare support involves actions taken to intercept, detect, locate or localize sources of electromagnetic energy without any probable threat by an enemy. As the name suggests, this type of EW method focuses on immediately recognizing, prioritizing and targeting threats to support battlefield commanders. In recent years, electronic warfare support has evolved to incorporate a wide range of different processes and sub-methods. For instance, SIGINT, which stands for Signals Intelligence, is a related process that analyzes and identifies transmissions from sources like radars, radios and mobile phones that can be intercepted. EW has been an element of modern conflict since the first battlefield radios were introduced at the onset of World War I. While not a central part of the strategy back then, EW did have its place during the Great War.
British forces used electromagnetic induction to disrupt German submarine communications, while the Germans retaliated by installing capacitors within the submarine that would fire when an electrical current went through them to render the enemy boat inoperable. As battlefield communication and radar technology evolved over the years, so have electronic warfare methods, with leading militaries allocating bigger and bigger portions of their defense budgets towards cutting-edge EW platforms. So, it is no secret that moving forward, electronic warfare will only continue to gain importance as our world becomes more technologically advanced. Locate or localize. حالا ما فکر کنم که همینجا متوقف شیم. انواع مختلف رو گفت و خیلی نکته جالبش این بود که میگم اولین بار نه با مثلا با به صحنه اومدن رادیو اختلال راداری اتفاق افتاد در جنگ جهانی دوم. انگلیسی‌ها علیه زیردریایی آلمانی می‌کردن و آلمانی‌ها علیه انگلیسی‌ها می‌کردن و همین خیلی قضیه قدیمی‌تر از این حرف.